Unboxing Technoplus Dishes Keeper Set. Ini adalah tudung saji susun untuk menyimpan makanan agar tetap higienis yang kekinian. Dilengkapi dengan 3 mangkok dan 3 piring yang sudah food grade ya, jadi aman untuk menyimpan makanan. Penutupnya juga bening, jadi gampang untuk lihat makanan. Materialnya ini dari plastik PS, penutup kacanya dari HIPS sehingga kokoh, tebal, dan tidak mudah pecah. Merakitnya juga sangat mudah, apalagi ada panduan untuk merakitnya. Ini harus punya. Ayo beli!